Maya Poras, Labot Kapampangan. Kaya kanini kaya ning intersection Macdo sa Fernando, kaya biya kay Pan Manabat. Gawan tayo ni kaya katamong kardinalan at apat na rin kaya katamong Tegalugan video. Pag-umpisan ko na medyo mapali. Yung mumunan dili, may bulabog. Mas manayin niya kayang Kapampangan ng Mayabuang. Yung tutuki, tikim, Tegalugan niya, yung mas manayin ng Kapampangan. Takban. Ining katlo, paralas kaya naman daramdaman ini, buong aldo, piyabira mo yung buong araw na ng Tagalog eh, pero yung mas manayin ng Kapampangan. Tingapon, okay. At ini naman, itong kapanapon, ating manjilab kinakain eh, manjilab kulong, manjilab basura, sasabihin doon, siga eh. Yung mas manayin ng Kapampangan, Lapog. Tatawin itong kami nga ito, ulikala na yung Kilig Lagman Banyas. At tinitawli, Tagalog yun, adlang, yung mas manayin ng Kapampangan. Sabat. Dito na mo, dakala salamat kang kapan, tubuyang Minalin ba? Tubuyang minalin ni Ipan at akilala mo yan yung kay Misan kin Balanghay kin SM Telebastagan kita may restaurant rin. Dakala salamat tan at panawli ko panay ko sasabihan sana pangapampangan tamo Pampangan namin tayo panigalo kaya katamong ambut kaya katamong anak panagulugan talo Pampangan tala pare. Dakala salamat tan. Salamat po. Shoutout po kareng obra po kay Balangay. Salamat po kay thank you very much. Lalo na po ang Ray po. Salamat po Ray. Dahil po hanggang ini yung salitang Kapampangan at yung tradisyon. Suwabe. Thank you. Salamat mo naman. At ulit tamo nga.